Ni bula, na yacaqu o Nimilote Naisorotabua. Namaki au mai na 2 ki na 6 na veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Rogo mai na veiyasana kei na veivakarautaki ni Dreko Malolo ena Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Qai namaki au kina. Sa bula, sa i koya saka oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena gauna oqo. E sa sivia oqo e 10 na yabaki na kena tiko na duidui na kedrau maliwa na matabose ni yasana o Kadavu kei ira na lewe ni vanua mai kea. Oqo na duidui ena vuku ni veika e baleta na waqa na Bulou ni Ceva. E sa cakacaka tiko ena gauna oqo na matabose ena vuku ni veivakaduavatataki. Yaco na duidui ni oti na kena a vakayagataki e sivia ni 500,000 na dola me voli kina na waqa na Bulou ni Ceva. Ia era kaya na lewe i Kadavu ni sega ni yaga vei ira na waqa oya. E tomani tiko na veiveisau ena kabani na Fintel ni oti na kena sa mai volia taucoko na kena sea na Amalgamated Telecom Holdings. Na Fintel e katuba ni veivosaki ki na veiyasai vuravura ka dua na tikina bibi ni tabana ni vakau itukutuku na taudaku ni noda vanua. Sa kere veivosoti na kabani ni waqavuka na Fiji Airways vei ira na kena pasidia ena vuku ni kena bera na nona vuka ki Brisbane ena loma ni 4 na aua. E tukuna na manidia dairekita o Stefan Pichler ni leqa oqo e vu mai na dua na leqa lailai ena idini ni waqavuka. Ia e rau vakayagataki tale tiko ga e rua tale na nodratou waqavuka ena veiqaravi me baleti Serene kei Okaladi. Ki na qito, era sa nanamaki tu oqo na dau taleitaka na qito na soka ena noda vanua ki na kena tekivu vakaraitaki na sotasota ni soka na English Premier League ena FBC TV. E vuqa era marautaka ka ni qito levu namaki, ia sa rawa me saravi ka ra sega ni sauma na lewe ni vanua e dua na ka. Oqo e se qai matai ni gauna ena Pasifika me saravi kina na retio yaloyalo ka ra sega ni sauma kina e dua na ilavo na lewe ni vanua. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena gauna oqo, ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka. Na yacaqu o Watisoni Delai. Namaki au mai ni wase ni gauna vakarautaki na Lali ni Yakavi, mai na 3 ki na 7, ena Moniti ki na Vakaraubuka, ena Bula FM, naba dua ena sere.